birthday sa aking kapatid. Have more birthdays to come, more blessings, and good health. Sana mahaba pa yung buhay. At di ko na rin habain yung mensahe ko. Hi sis, happy birthday. Sana huwag kang magbago. More blessings to come and good health and stay pretty, stay kindness. Salamat sa lahat sa pagsuporta kay mama. Lagi mo dyan. Again, happy birthday. Enjoy your day. I miss you. I love you. Bye. I love you. Ha? I love you too. Namiss mo si mami? Birthday ni mami. Sa'yo mong iingon ni mami? Happy birthday. I miss my mama. Happy birthday. Happy birthday, ga. Hope your birthday is amazing as you are. Tama, enjoy ni mo yung birthday. We missed you. Ga, happy birthday. How old are you? Hi! Hello, Maring. Kumusta? Before ko mo proceed sa ang greetings mo, Char, thank you so much for everything, sa inyong support. Ito na pakadinhi. Kung need na ako, one call away ra gyud ka. Then, until na nakadin sa Australia, maura gihapon kung sa ako ang kailangan, naaragid ka for maintenance support sa ako. Thank you so much. And karon, in your 40th birthday, all I can say is happy birthday. I hope na dili lang happy, more than pag yun. Then happy sad ko nga na mo dinha, nag-uban na mo. And I wish na dugangan na si GM. Chat. Ikaw, happy birthday. Amping always. Love you. Hi, ga. Happy birthday. Always ako ginawish sa inyong isa mo. Blessings to come. Good health. Stay generous. Sa mga mo ang nagkakaroon. Deserving. Kaupang GM. Very supportive husband. Always ko napasalamat kung isa kasi one call away. Daghan tayo ng instance na napasalamatan kayo. Once again, happy birthday. Have fun. Have a good day. Party. Mumbing diha kanunay. Love you. So, hi! Happy birthday! Tigulang na ta! When Junjun told me nga mangayo siya birthday greetings to surprise you, I said, sure, with sana all, sana all, may pa-surprise si Mayor kay Mayora. Hi! So, gikilig lugar ka diya. But anyways, happy birthday sa akong amiga nga kusog kaay ni siya mandunggab og istorya, especially sa kuha. But with a heart, with a good heart. Wish na ako is tagaan pa kagdaghang katuigan ni Lord to celebrate your birthday, and then more blessings and success sa family. Maura siguro. Then last
But not the least, uwi ka na. Hindi na kami galit. Say! Mag-inom ba ng chocobam? Katubi itong magbulwa-bulwa bitaw sa bintana. Bitaw, happy birthday! Enjoy your day. Be a good one always. Bye! Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Langga! Happy birthday sa akong pinakagwapang ayaan nga maestra. Hopefully nga mayo imong kabutang diha sa Australia. Happy birthday. Then, Ga, happy birthday, Ga. Kanang hinaot nga, kanang you're doing well diya sa OC niya. Kanang kumusta man, nakakaon na ba ka o kangaroo or na ba kay pet nga kangaroo? Or nakasakay na ba kas kangaroo? Then, kung sa man ganing ang imong endeavor sa imong life, hinaot nga kanang i-grant gid siya sa Ginoo sa imoa, continue niya nga i-guide ang inyong pamilya, tagaan mo niya og kining abundance, good health, and kining unta i-enjoy nimo ang imuhang kanang birthday today. And then mga ilong ko og pasensya kang kanang Sir Junjun kay kanang nadugay gid og video kay murag amigas karon nga semana. And then kanang kuan lang, love, peace and harmony lang sa inyo ang marriage. Then si GM pod unta nga kanang he's in good health. Dayon mura to siya ga. Then happy birthday. Gimingaw mi sa time nga kanang manghatag og timtam dito sa bukid. Kay kuan ra ba ikaw bi amo ang madam dito sa bukid sa una. Then ganahan mig naa ka dito kay ining maka-connect mi sa imong wifi kay ikaw ra may adunahan nga na yung wifi. So, happy birthday, Ga. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Girl Celestine, from your PSBES family. Yay! Good morning, Madam. Hi! Good morning, dili sa Pilipinas. Kaila pa ka sa ako, Kaya ako si Glyza, ang pretty face sa San Francisco de Asis Elementary School sa una. Sa una pa to. Okay, happy 40th birthday. Nalipay kay ko, kay nato man naging ni mong gipangandoy way back 2013 nga makauban ni imong pamilya uban si Kuya o si GM. I hope nga magkita ta puhon, then ayaw kalimti ang timtam. Happy kay ko para sa imo ha. God bless, take care, and see you soon. Bye! Happy birthday! Happy birthday, Mami Celeste! Wishing you all the best. Mag-ingat kayo lagi dyan. Sana makauwi kayo dito. Banding-banding. Hey, Mami, dali, Mami! Hello! Hi! Say hi, dali, hi! Hi! Isa din sa wish of birthday. Yeah. Yung magkakaroon kayo ng kambal. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Padala lang ng cake. Bye! Ilang Dilangga, today is your birthday. More birthdays to come. Wish you all the best. Always having a good health and more blessings to your family. Take care and we love you. Happy birthday, Ga! Happy birthday, Tita. Happy birthday, God, Tita. Happy birthday, Tita Gabriel. Happy birthday, Tita Gabriel. Good evening, everyone. Gikan sa Purok Size, nag-represent sa mga taong kung asa yun ta nagkauban o taon-taon San Isidro Labrador Chapel Choir. Naging isang silingan sa Pilipinas man, hangtod dinhi sa laing nasod
sa The Land Down Under. Pasensya na po sa mga bisita ngayon na mga Tagalog ang dialect. Mas expressive kasi pag native tang gyud ang gamiton. Langga, as commonly known as sa among Cogon, El Salvador City, Misamis Oriental, mao gyud na among nailhan sa nag-birthday karon nga pangalan. Pero kay naa naman ta sa Australia, Celeste na gyud lugar. Pero pasensya kay naanad gyud kaayo ko nga ga gyud akong tawag sa imo. Bahala na og bungulan ko nimo after ani, kay nag-ingon ra ba gyud ka nga bungulan ko nimo kay di ko mo attend. Bahala, nahuman na bitaw. Kung bungulan ko nimo, di na gyud ka na ako tagaan sa akong inununan. But I will make myself available ugma pohon sa imong golden birthday. Ako gyud na ilugan si Joanna ug Mike. Seriously, according to Benjamin Franklin, at 20, the wheel reigns. At 30, the wit. And at 40, the judgment. Which means, we are wiser and kabalo na ta mo judge kinsa atong i-add or i-unfriend, i-block or i-keep. Keep everything that you deserve to have. Enjoy every single moment since life begins at 40. Continue to enjoy your 40s just as much as you enjoy your 30s and 20s. Kung asa nagsugod ang imong kilig sa atong silingan, nga mao ang imong kapikas karon. Ang silingan para ra gyud sa silingan. Tuon na lang mo aron ta madali. Daghang salamat og pag-enjoy. Buntagay na ni. Pero ay kalimti atong serve ugma. Kay basin hilak si Paeng si Ate Marie. Again, happy birthday and maayong gabi sa tanan.